मिजोरम पुइस्ती स्टेट दो नितुम नॉर्थ ईस्ट इंडिया लोंग लास्टो स्टेट है दी पत्तुमी है 20 of February 2025 पर नी fully literate state पु declare एलो माने मिजोरम लोंग आरलेंगे दी उसुमार पेन चेंगलोग एकदम सार्पी सार्पुरा तुम ते लोपोरे थेक लापेन टॉक द थेक कुसोन ला possible how is this possible नितुम माथाई मिने दी अथवा लाओ नितुम कार्बिंग लोंग नितुम इसी डिस्ट्रिक्ट लोंग लांगदाम बुसिता नितुम फी तुम लाइ तुम के थेक थेलु थेक थी तुम दुपिक पोरे थेक थी तुम बा टॉक थेक थी तुम दुपिक हंगजांग दी बट मिजोरम long nang tum dam lo polo ta anu tina pore thek anu te tok thek da but koson lo possible like koson lo kuchi plan long log lo son literacy rate pan koson se high de lo by increase da lo so frank Kerala है दी South Indian state Kerala used to be the most highest literate state you know halada Kerala long 96.2% people were literate in Kerala la so frank इनके नंग थान पंग तुम्फान सो अनाउंसमेंट नालो कोरी गई गो मिजोरम यूनिवर्सिटी लोंग सी अनाउंस दे हला सो ता हदक मिजोरम चीफ मिनिस्टर दो लालदु होमापु अलोंग विद यूनियन मिनिस्टर ऑफ स्टेट जैन चौधरी पु दो हला सो हुत्सी हला सो यूनिवर्सिटी लोंग मिजोरम यूनिवर्सिटी लोंग सी ला सो अनाउंसमेंट कोरी पुजिलो बदलाने दी लासी कोसन लो बीपी एफर्ट लो कि पिनांग बा कोसन सी 100% अनुतिन दा लो थेक लाब बा पोरे थेक लाब तोक थेक लाब लो हदागर लें तुम नंग थान पो एक्चुअली पिलो लसो फ्रांग नंग थान तो बई सिलाम दे 2011 अनिंग काने दी मिजोरम लोंग लिटरेसी रेट क्वान लो 91.33% 2011 अनिंग कान दे बेला सोफी 2023 एंड 24 अनिंग कान आको ऐसी सेंसस कंडक्ट हुलो मिजोरम लोंग इन दैट सेंसस 98.2% people were literate माने 98% अनलेंग रखलो 2011 हुट कौन लो 2011 हु 91.33% 2023 to 24 अनिकान पिने सर्वे थुलो सो लॉन्ग 98.2% माने only 2% फंसी 100 लैंग्वेज चलो इनके नॉन 25 अनिकान नॉन सेंसस थुलो 100% लिटरेट देलो तीन दलो थेक तुइना पोरे थेक टॉक थेक लसन जो इनके लसन गाली जे मिजोरम एकदम हाई-फाई एकदम फैसिलिटीज दो स्टेट बा प्लांग पिक स्टेट लसन काली दे हदा इंगलोंग से नितुंग सिंग इंगलोंग हाई कम थु इंगलोंग लॉक इंगे तोवार इंफ्रास्ट्रक्चर पेन चेंगलो हदा कम्युनिकेशन प्रॉब्लम हाई दो पिक हंग हदा लापेन 2011 सेंसस सुत 91.33% हदा का लिटरेसी रेट के लोंग दे लसो हुड लो हेक्टेयर लिंक वन लोंग चिनी मा 3026 पीपल वर इलिटरेट माने आइडेंटिफाई ले मामा लू थेक थिंग वाइलो रोंग दाम लो इनके हदा लोंग लोजे 3026 पीपल आरलिंग तुम लू थेक थी हदा इनके तुम्हान लो पर थेक फान कुपिलो क्लेम है कुपिलो सरकार इन पेन क्लेम बा को सोनोला सोन प्लान थान पो लुक इसी उल्लास पु इसी अपिने हदि स्कीम सेंट्रल गवर्नमेंट पेन के लॉन्च दो 2022 अनिकान 22 to 27 ना सो स्कीम के लॉन्च दे उल्लास माने सो फुल फॉर्म के अंडरस्टैंडिंग ऑफ लाइफ लॉन्ग लर्निंग फॉर ऑल सोसाइटी न भारत साक्षरता कार्यक्रम पुता पूरा सो स्कीम फाने अंडर दिस स्कीम सी मुनि तुम लोगे थे कोसन लो एक्चुअली पिलो ला सो स्कीम पेन सेंट्रल गवर्नमेंट में सो स्कीम पी है ला सो स्कीम लोंग पिलो को पिलो ला सो स्कीम पेन मुनि तुम के थान बा को पिलो पिने के पुलोते लांग 15 इयर्स पेन अबव 15 इयर्स 50-60 years puno hai tumang ton phanta mane low pat thek phane sarkar in pen central government pen so scheme launch so scheme ke launch 2022 aninkan mizoram chache hai union territory puno state long ta so scheme launch but mizoram becomes the first state who has declared fully literate state okay la so scheme long people than chini mala so scheme long aine scheme launch la chokche mati scheme tapi ni do motive do because a vision do la so vision bank ke than gu pilo nei fasang than ke than pilo da vocational skill training people critical skill training people la pen basic education high people la pen digital access la heta pp digital access plo ta hybrid mode of education like offline online mobile app la high scheme ang ton do lab lo da ke chitra do lang ka prek ta through this scheme mane through all these things lahai hormu pensi muni tumhan lopat thek ingela esonlam lango sarkar hin pen effort ke pilo hai sarkar hin pen pi pusita we have to remember one thing that itumta hai ke charlia mentality doni
athema lang ni pamutan injelo je nitum long nitum district long le lang dam bustan nitum assam long ton state pan lang amang nile let's consider Karbing long example le na mang de Karbing long talang nitum long ni phitumi phudum la tum lo thek topic ba lo poreng tung te ba lo porhe ke si boring subject pusin nitum tha tha kalima but hada gar leng tum due to continuous effort from the government and the willingness of people, you know, the public hala da public tum ta si curiosity do by si willingness do je ne lo thekni lo charli ni athema langoi sarpi sarbura da ta do pigling longer lok lai long pan sarpi sarbura lai yo sta latum ante appreciate ni lango non congratulate latum phan anutin nitum Indian state ang ton dum da minister ban cheng lo ang ton thum da congratulate even eta congratulate lo for achieving this milestone because lango laso milestone achieve this is a big achievement athema pan ignore long do sarpi sarbura phan lo bacharli it's not an easy task jo ki hormu gali ma galang but harda gar leng tum tai sia willingness to de nitum da lo thekni tok thekni pore ni ba pore thekni da son anutin da mathala so ke ma tha joine la si isia government successful man pan tha ke man phan tha di nitum public tum da awareness doni ba nitum public in pen interest doni nitum public interest away pusonte ba Mizoram pini public tum hai interest away pusonte la so a milestone success achieve un ei palo kalima but latum interest do joine ba willingness do joine desire do joine ni ta charli ne lo thekni pore thekni tok thekni la so ke ma thanu tin mentality long ta do anu tin mind long ta do la so isi oneness ba la so ne mentality ke bang thadi la sa kenang so de non ni tum long polo te thai la ma se charli bonon ke sara por la ki thi bole non 50 lengelo ni non 40 lengelo so mar lo ma lai pate ke charli ko la so ning je bang do pikhang jangi this is for them so they son ninjelo pote lonang thani thaki joy pe lonang thani thonang pa thegi son pote mala masale dun poi so mar tum bachar lang tum pa thekna nitum ya level ki thipole nitum la son si nitum kar bitum ba nitum state long arling ba most of the citizens in Indian state and union territories long son si ningje jedi sita hala dagar lang tum la son ningje je lang kam sam to dolan nutin na kam sam do pogalima mani job claim do business claim do mane khiti claim do pol hai tum hada ka do piglo sala hai tum akam sam chiri bana por sipi la se di when there is a will there is a way pupu nangjong si charli begi thek beg ni pa claim begi pu mathalo tadi towar kunani pen di towar nang chon flority la sila tum tai si willingness do joine si oneness ba willingness anutin you know munituma society willingness do joine si non so milestone so success ke chipun kalima la pen ni pui akimi hormu polo thedi ni tum society ar leng bani tum state long ba district ar leng districts do open si state ta man kali malasi anutin dadi akimi hormu puluta ni tum rim nei enangji ba follow nangji ba charli nei akhai nu hormu phane discard no any dano don't care it mane lup lon la akhai nu hormu ge par akimi hormu ge di charli ni ba any ke charli arta we kali mala pen ala so prang di Mizoram prang ge Kerala used to be the highest literacy rate state there. Kerala long lo charli ke ong nai la prang. Kerala long non ko ano pote 96.2% people are literate in Kerala. 96% an lo thek hada. Ko ano dolang 96.4% me lo ar leng lu thek thedi. Ben Lakshadweep podo isi union territory ni tum India long hala da ke 91.85% people are literate. Panan lo thegi mane lo thek se ong la nutin phan chingki je than pini ba pore toy ba tok toy busta di anutin da pore thek pini ja thek so apitsi Mizoram me third ranks do aprange 2011 ne third ranks do but 2000 pini 24 apit ke pini none Mizoram me 100% literacy rate state che plan dela loge thekna state India long la son hok state long ta belang je India long loge thekna state ba anutin pore thek la anutin tok thek la and dage hadak dam lo puda anutin tok thek la pore thek la like not joke de ne thanta boli this is as per the report dak nang tum theklong padak Mizoram chief minister ban theklong bhala dak declaration hul bhala dak pini hutlo la so program do lo solam ke than lai wata photos la dak nang theklong ban tum di la si ke charli ge arta we nitum bihek punoi ba theu punoi 50 years punoi 40 years punoi 60 70 punoi 80 punoi एकदम की थीपो होत ता दिन तुम चार्ली नांगजी बाके चार्ली मेंटालिटी दोने अथेमा लांगो के चार्ली मुनि तुम लांगो व्हेन यू लर्न you grow kali manang charli lopo den grow po by improve po nang methang knowledge improve po by everything will be improved jara hinda ni tum improve po no ni tum
ni tum arta dola mobile hai charli lo pusone no ni tum mobile lang thegi ma mobile bear thegi ma pat ni tum charli lo je ko sola mobile bang phan ki bear theg long lo ni tum theng charli lo ko na se bear ni ma ko pp ma so si phone call ni ma dial ni ma hai example de this is just an example si example sin en chola si lason akimi technology non pirthelang wang bom la si la sot teng ni tum ji change un theg ni sot teng ni tum charli duni la si charli arta वे बा सीखने का सीमा नहीं होता सीखने का पुणे है बाउंड्री अभी पुसोने कि चार्ली ये जुजे लर्निंग इज ए कंटिन्यूअस प्रोसेस लगे चार्ली बम ना पुके थिगुरान था थेमा अकीमी हम लोग आंगबो मिति कालीमा लसेला सोटेंग नि तुम चार्ली दुन थेगनी पॉजिटिव एंडुनी मैं आर्टा दोलो जार प्रसम मा थारने तुम आर्टा दोस तेन तुम चार्ली उन असि वी शुड कीप लर्निंग वी शुड कीप ग्रोइंग कालीमा असि निंजे बम ते देयर ओपोलो सो वीडियो लसि pangton ko nang dagdi lapen channel long akimi pulo channel pa subscribe mode youtube long dam pulo ten tum karbi content pu search noi hadak thegloi hadak jong si youtube long jong sang tum lang pulo te clarity pen di high quality pen tum lang un po lapen facebook page long jong si non lang bom pulo te karbi content long sine asu video upload bi bisima tha lapen dakta ni ranbir hanse pulong da upload di puta matha ne kona bang ni upload hadak upload back pe karbi content pulong ne angton karbi lam pen karbi language pen non son video la hai everything trending alam puno educational information ang ton videos ni samar ni actually ni hindi pen samar de sita ni tum karbi rat jo phan hai tum karbi rat join ni karbi pen da samar nang kok lo thema ni phan ang request bang do karbi pen samar ni sir karbi pen samar ni prasi samar ni manang ni nang tum comment nang than pen chini pon thade lasi follow no di karbi content pu page follow lo bolte karbi pen son news related educational information trending ko bi ma suli bom pir thilong la helam ni ar niwang ta ek duita upload phane di sini sida me upload phan bori ilasi karbi page pu follow no lapen karbi content pu youtube long ta damra search no theglong po subscribe no son subscribe lo follow lo bolte ang tum videos lai theglong po lapen nelong tum you can be able to learn a lot of things with me ebe long charli bom ba long lang bom hedi em ni lun penang knowledge long podi so chetong ne